Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Bia kɛ mal, ɛ nir malä kɛ nhiam. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, ɛ ŋot kɛn kɔn wä kä lɛr ban kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ der subscribe. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac ban jɛ liŋ, ɛ kɛn kɔn wä rɛ ruacdan ban liŋ, ɛ dee jiök ɛn wä ji̱n ku subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn in ba nöŋ kɛ Nuer Online TV bi kɛn cua mal a cuk kec. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ lɛr in banɛ jɛ liŋ. Rɛy wec kä South Sudan, kulɛ la parliament kiɛ duel lɛn danɛ la duɔl la ka duel kä thi̱n rɛy wec kä Jɔŋlei. Ca committee ni ti guic kɛn ɣöö bi mal bi luɔc jɔk kam Duk County kɛnɛ Twic East County. Ca lat ni ɣöö ca naath ca kɛ kuany. Lat kɛ ruac ɛmɔ kɛ cäŋ 23 kä pay 7 ruɔ̱n 2024 Bor. Ko ba rik tin ci rɔ rep, kɛnɛ ko tin ci tuɔɔk rɛy wec kä Duk kɛnɛ Twic East County. Ko ba kulɛ kap cuɔ̱ŋ kiɛ ba kɛ jakä jak bikɛ kuɛ. Ci Jɔŋlei State Legislative Assembly, ci kɛ naath ci kɛn kɛ kuany ni ti la committee kiɛ ni tin kɔn ti guic kɛn ɣöö dee kɛ riɛk ɛmɔ dee kɛn woc kiɛ dee kɛn kap cuɔ̱ŋ. Ca kɛ kuany kɛ ni tɔ a lo̱kɛ ni ti bi la̱t ni mal rɛy wecin wi̱ni. Kɛ dee mal dee kul luny jɔk kä kɛn ni ti kɔn kä kɛn county ni da̱ŋ rɛw. Ca committee ni ti cuɔp kɛ bärɔw ala ni tin kɔn tin bi kulɛ ruac tin bi mal kulɛ la̱t ca kɛ kuany. Kɛn committee tɔ kiɛ ni tɔtɔ ti ca kuany tɔ ni bärɔw tɔn. Bo̱th kɛ kɛ Honorable Maker Chol Adol. Cua nyuɔth rɛy nyuurkä kiɛ rɛy duɔl kɛ mi ca lat kä parliament kɛ cäŋ 22 kä pay 7 ruɔ̱n 2024 kä cua kɛ moc kɛ lat kɛ bikɛ nɛy diaal tin kɔn tin ci jiɛɛn, dee kɛn kɛ nööŋ, kɛ dee na lo̱c jɔk kä ciaŋ ëëdan kiɛ ciaŋ ëë ci wä ni wal kɛ dee ciaŋ jiäkä pay jiäkä dee jɛ woc. Kɛ dee mal dee kulɛ luny jɔk rɛy wi̱i̱n tɔ̱tɔ̱. Kä luɔt nɛn kɔn ca kuany mi nhiam ɣöö ben bikɛ naath bikɛn kɛ jakä luny jɔk rɛy ciëŋnikiɛn kiɛ rɛy ciaŋkädiɛn ëëdan ci kɛn päl kiɛ ciaŋ ëë wal. Kɛn dee kɛ naath dee kɛn kɛ jakä ɣöö dee kuakiɛn diaal dee kɛ gaŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ ca duŋran ca dee naŋ ce̱tkɛ ɣɔ̱k kiɛ ni kuak tin kɔn in tekɛ naath. Ɛnɔ, kɛnɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ko̱r dee kɛ woc kɛ jɛ kam nɛn kɔn tin tekɛ ɣɔ̱k kä Duk County kɛnɛ ji̱ Ayuel tin tekɛ Twic East County ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuny piny. Ala parliament cɛ ruac cɛ lat committee ni ɣöö bikɛ ruac kɛ nɛy diaal in kɔn tin tekɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö dee nɛy tɔ̱tɔ̱ dee kɛ luäk kɛ ɣöö dee ciaŋ mal kä dee kulɛ te thi̱n rɛy wecin wi̱ni. Kɛ ɣöö kɛnɛ diaal kɔn tin ci riɛk ci kɛnɛ jek, wa tëkdiɛn bɛ jɛn. Nɔmɔ jɛn ida, jɛn ruac ɛ ca lat ɛ Honorable Pansir Deng, jɛn secretary kä community, jɛn secretary kä nɛy ti kɔn ca kuany ti la committee ti lɛt kɛ kui̱ ruacni kiɛ kɛ tin kɔn tin go̱r kɛ jɛ ɣöö dee mal dee jɛ ja̱ ber rɛy wi̱ni tɔ̱tɔ̱. Ko ba jal mi lɔr kɛn kɛ kui̱ kuaŋni ba jakä ɣöö bɛ te thi̱n kɛn ɣöö thil ram dee raan la nyɔt rɛy wecin wi̱ni. Nɔmɔ a jɛ ruacdan ca kueŋ piny kɛ ta̱a̱ mal kä mi naan go̱r kɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ ɣöö dee lɛt dee kɛ kula liŋ mal a liŋ ni wä ni ciaŋ. Dee jiök ni wä ji̱n nyuak kɛ naath ni kɔ̱kiɛn kɔn tin nhɔk a ji̱n ɛn ɣöö dee kɛn dee rɛy liŋ kä Nuer Online TV. Ɛn ban tekɛ mal, bye bye.